Velkomin á Egilsstaði þar sem að fimmta umferð Íslandsmeistaramótsins í snowcrossi fer fram. Hér fínt veður og góður dagur til að berjast. Já, Ingi Lexi mætti með ykkur hér í snowcrossaskjáinum. Komni til Egilsstaði þetta skiptu og það var bara ja, gott veður og skemmtileg braut. Já, svona gerist þetta best. Og við ætlum að kíkka hérna á, ja, brota því besta í undarásunum. Við erum að horfa ólíkja flokkin hérna. Stóri pallar og Já, eins og ég sagði, þræl skemmtileg braut, teknísk braut sem að bauð upp á skemmtilega framúrastur og mikið aksjón. Já, og einfaldið sambandrættur að hittin er að Baldvin dominitaði bara þetta, þessa braut, hann fílaði sig bara virkilega vel og við tökum bara aldrei hratt yfir, svona stígin til Íslandsmeistara fyrir 50 fyrirna, það Baldvin sem leiðir þetta á, Bjarki Sigurðsson annar, Árni Ásbjörnari fyrir því og Arnar Gunnarsson. Við bara stekkum okkur bara beint í úrslita hítið. Já. Þetta var búið að vera góðu dagur fram að þessu fyrir Baldvin og það ekki annað að sjá en að halda áfram nær hérna hóluskottinu og komin í vorust og Bjarki rétt fyrir aftan hann. Já, fyrir aftan hann er Halldór. Nei, Bjarki segir Halldórsson. Það má eiginlega segja þessi braut hafi, já, skilið mennina frá drengjanum svolítið. Já, þessi stóru pall er öflugur og það var ekki allir að láta vaða á hann. Það borgaði sig mikið fyrir það sem gerða, já, eins og þarna, Baldvin er að stökkva feikilega og flott og Þetta engin smá pallar hérna í brautinu og flottu rytmakafli hana og stór skemmtileg braut og áhverjandur skemmtu sig mjög vel hana í blíðskapu veðri. Þetta sést Baldvin bara í fljúandi gír og bara að skemmta sig virkilega vel sko. Þá ekkert sem getur farið úrskeiðis þegar menn detti í svona gír. Nei og allan daginn horfðum við á Baldvin, já, hálfpartinn setja sleðan á hlið í loftinu og var bara að stæla og leika sér því að þetta var algjörlega hans dagur og Sá við stökkina og svo þetta er unglingur. Já, og hann á þetta að koma sterkur inn í stóru flokkana á næsta ári og það verður gaman að fylgjast með honum þá. Já, og þarna er með þetta á eftir honum, það er að Bjarki Sigurðsson sem búin að vera mjög stabíl og góður. Og þarna eftir honum er að Bjarki Halldórsson. Já, það var flott bara þetta hann í gangi. Bjarki á eftir að koma sterkur inn í framtíðina, hann ungur og búin að taka gríðalegum framförum frá við sáum hann í fyrsta þættinum. Já, líka bara Það ekki, nánast ekki sem bifur hann að þannig séð, hann svo stabíl og stöður að það skilur nú mann alveg ægilega langt. Hann ekkert að gera neitt mistök og sem því að hann ráða mjög vel við þetta. Hann í góðu uppeldi hjá honum sitakallinum, alveg pörkureisir greinilega. Já, það verður að leið með þetta áfram eins og allt annars. Þannig sjáum við Baldvin í fórustinni, flottu stíll hjá honum og hann á eftir að, já, Hann áttur að vera sterkur í stöðumæri í krossinu mætti halda líka. Já. Kemur góður undan vetri. Já, þetta er mjög góð þjálfur sem við fáum strákunnir. Þannig að sjáum við, þetta er bara þannig annarsætið í júlingaflóknum. Bjarki heldur í og nafni hans er þannig rétt fyrir aftan álings. Nálgast hann, svona í einu ring og dregst aftur í öðrum. Þetta er svolítið svona, veltu svolítið á... Árni Ásbjörnar í fjórðarsæti. Nákvæmlega. Menn gera mist ekki einu ring og náðu hann svo fullkomunum næst þannig að þetta er svona fram og tilbaka ef menn eru að kera á sig byggjum hraða. Já, og finna aðra línu líka, menn eru bara eiga til að festa sig svo að maður hjólfæri nánast og maðurinn undan og þá gerist aldrei neitt, þá breytist ekki neitt. Við erum komin á síðasta ringin og hva? Bjarki dettur þarna, eftir stóra stökkpallina sem að Baldvin var að stökkva yfir. Það kemur ekki upp á þar og hann dettur af og hann missið þarna bara beint á þriðarsæti. Já, var á fræðri Þetta er á seinasta hring. Skelfilegt að gera svona mistök. Já, það var nokkuð mistök á eiginstöðunum. Menn voru að leggja sig allan fram og það voru sjensar teknir hægri vinstri. Já, og það var bara Árni Ásbjörnar sem að fær hérna þriðarsæti bara á Silvi og Fati. Og hann eru búin að standa sem mjög vel, þarna kemur Bjarki mjög ánægður. Byrjaði daginn nú ekkert í besta skapinu en endaði mjög sáttur í sitt. Já. Þannig að sjáum við Baldvin. Hann er Boggi ljósmetari. Og það er eins og alltaf í snjókrossinu, sigur hringurinn tekið. Og reynt að taka backflip eða einhverja smá stæla allavega. Ég sjáum úrslitinn, það er Baldvin Þór Gunnarsson á Polaris sem að sigur að þetta örugglega. Bjarki sigur svona annar og Árni Ásbjörnar þannig að því þriðja sæti. Það sjáum við taktana hjá honum. Já, já. Glæs. Það er kunni að leika sér svona eftir á. Það er Baldvin, fullt úr stiga í dag. Þú, já, tókst þetta nokkuð auðveldlega bara með stæl, öll hítinn og svo úrslitinn? Já, það gekk mjög vel og ég náði bara yfirleitt
fyrsta sæti á fyrsta hring og þá gekk þetta bara allt upp. Þú varst bara með eintóma stæla á pöllunum, vippandi í sleðanum og sparkandi löppum eins og einhver kóngur. Já, maður er verið að hafa gaman að þessu. Já, það ekki? Jú. Segðu mér eitt, hvernig finnst þið brautin í dag? Hún er frábær, algjör snild. Hún er þetta mjög lík brautin í fyrra sem var hérna, en bara gaman að henni. Herru, bara til hamingju með sigur, kall. Takk. Yama er með tvær típur racerum. Þeir eru með R6 og R1. Og það er búið að vera mikil þróun í þessum hjólum undanförnum árum. Valentino Rossi hefur verið að keppa í MotoGP fyrir Yamaha og þeir hafa verið að vinna mikið með Yamaha með þróun á þessum hjólum og sem hefur þannig sem verið að skila miklu til okkar í bæði R6 og R1 hjólunum. Hjólamenning á Íslandi er að aukast gífurlega. Það er mikil aukning bæði í racerum og hippum. Mesta aukningin er í hippum á Íslandi í dag. Það er þá að eldra fólk, 40-50, sem er að byrja þeim. En svo er þessi hópur sem er að keyra á racerum og okkur vantar gríðarlega mikið að fá svæði fyrir okkur til að æfa okkur á og keppa á og bara almennt að ná þessum fíblaskap og hraða af götunum. Megin áslur okkar í hátækni eru náttúrulega Nokia-símanir og allir aukvalítir sérst fyrir símanum. Og svo erum við náttúrulega með Motorola-talstöðar og hérna allskins margmjölunatæki. Nú á glemdri hljóða mynddeildinni, við erum náttúrulega með Hitachi flatsjónvarp og Paladin sem er ódýr og gott tæki. Og svo er þetta KF hátalarar, Yamaha, Magmar og svo lengi verið talið. Nú, hér erum náttúrulega að finna svona allskins græjur, handa þessum græjufíklum sem við köllum oft og hérna vinsælistu græðnar eru Nokia símar sem eru með tölvupóst features og HTC Windows símanir. Það er náttúrulega hægt að vera með MSN og hérna GPS búnað og fleira. Nú Logitech fjastýringar eru mjög vinsælar. Það eru menn að hérna að taka alla fjastýringarnar á heimilinu og pakka þeim í skúfuna. Það er hægt að stilla og harmonera fjastýringuna við öll heimilistækin. Og svo náttúrulega er það Twix kassinn sem er að sýna ljósmyndir og bíómyndirnar og tónlistina. Það er bara einn harður diskur sem þú tengir sjónvarpi og horfir allt svo vel. Já, en við erum mætt aftur til leiks. Það er Egilsstaðir sem eru hér í gangi. Íslandsmeistaramótið í VAP PSA snjókrossinu. Það er sportflokkurinn. Allt að gerast. Já, hér sjáum við Kára sem að hann er heldur betur búin að sýna flotta takta á sínu fyrsta ári. Já, hann er búin að taka vel á þessum senstu mótum og hann er bara þarna bara eiginlega ætlaði hann að sópa þessa bara upp og taka hvert títa eftir öðru. Hann er hann í baráttu við Sæþór, þetta er hörku baráttu á þeim titilinn. Þetta er í þriðja hítið mitt. Og sjáum við, hörku baráttu hérna. Kára er að reyna að pressa hann og hvað er að gerast? Yes! Fer aftan í hann og þau eru fastir saman. Þetta er rosalegt. Og meðan laumast Palli fram úr. Svona má ekki gera. Nei, það er svona þegar æsingur í mönnum. Sæður og laus allavega. Og sjáum þið, Kári búin að skemma skíðið á sleðanum við þennan árakstur. Og já, var það hætta þegar að sjáum við hvernig hann lekur á hliðina. Það er ekki hætta að gera, bara skíðið var ekki með. Og hann er nýliðin í sleðasportinu. Fram fyrir sig tekur hann að svokalla nóstæf og stingstra fyrir sig. Sjáum við þetta. Já, og kannski hnén bara í stýrið og þetta er... En þarna er á Palli sem að klára á þriði hitti, sigla það. Frábær akstur í honum og hann sýndi mikið hraða. Já, virðist þér að þessi braut sé að henda. Þú ert kominn bara á sama hraða og Kári og Sæþór er búin að vera að keyra á. Já, stóri pallar, stór stökk. Held í botni, það enda mér. Þetta, já, leit nú vel hefur í þriðja hittinu, en svo var áreisturinn að hefur þér að Kára. Ekki fyrsta skiptið. Nei, þetta er hráður og eitthvað. Hann kemur þetta beint inn í búkan hjá okkur og hjá mér og bara hreinlega festist þar. Já, hann tók nú samt súra endan á þessu, hann kláraði ekki, náður að vinna eitthvað upp? Nei, ég steikti gjörslega reymin á mér. Já. Í þessu. Og hann bara nötraði á skálsliðin. Já, mikil dramatík í þriðja hittinu hérna. Og þá er að úrslita hittið eftir. Já, sjá hvað gerist. Og staðan til Íslandsmeistara fyrir það, það er Sæþór og er efstu með 197, Kári 185, svo kemur Páll Snorra og Ármann bróður hans. Sæþórs. Þetta er hörku barátt á milli Sæþórs og Kára titilinn og það hér skiptir öllu máli að vera fyrstur. Sjá hvernig startið kemur. Hann er Gummi á 440 sleðan sem virðist vera fyrstur. Og Kári er annar
Kári kemur að hann gegn húsakablan. Kári þvílíkstökk. Bara þrefaldur allan eða yfir. En opna sér við kúplingslífinu, hún bara, hún þorir ekki við lendingunni og bara poppar upp. Það lítur að vera trublandi að keyra svona. Já, skelfilegt, þetta getur trublandi í hverju einasta stökki. Er ekki líka hætta við því að fara í snjó þann inn í og bleiti í kúplinguna? Jú, þetta er náttúrulega mjög varasamt svæði vegna að kemur ein snjókúla hann inn og fer inn í reymina þá kemst sleðin ekkert af stað, sko. Þannig að þetta er... Það er bara gott að hann er fyrstu vegna að ef einhver var undan hann þá geti hann sko spýtt bara beint upp í reymri á honum og bara hann úr og leik sko. Já, það er eiginlega bara þannig ef einhver væri á undan hann þá er hann í vondum álum. Já, algjörlega. Nú séð það er hellingsbarata núna bara hann annarsætti og Ármann er að koma sér upp í annarsætti, tekur fram úr Gumma og Páll fylgir hann þar bara strax á eftir yfir húfsakablan. Halli alveg eldheitur eftir sigurinn í þriðja hitinu. Sáu þannig að lífin farin af hjá Kára, þannig að hún er hægt að slást utan í, en enga síður, þá er opið inn í vélar húsið þarna og þetta er svo til riski, hann verður bara að halda áfram, það er ekkit þess að gera. Nei, það er allavega gott að vera laus við aðskotulutin fyrir að fyrsta, það truppar alveg skelfilega. Þannig er að Sæþór, hann er komin upp í síns með þriðja sæti, já, eftir Ármanni bróður sínum. Sáu hérna, Kári, Kári no hands. Nokkuð tæpur með stælaði markinni, sleppir hann að báðum höndum og gríðarlega sáttir. Hann er töluvert langt undan strákunum. Sjáðu hann er Ármannja öðru og Sæþór ætlar að reyna að lauma sér, hérna að stela sýrinum. Það gefur ekkert eftir. Nei. En sjáðu því! Nýja stýttar af sleðanum. Og Sæþór tekur annað sæti. Þetta er rosalegt. Sjáðu hann gefur hann nýja, ætlar að klára þetta og keyra hann í hólinu og missi bara balansinn og svo bara slitnar hann af honum Stoppar meter fyrir framan rásmarkið. Sjáðu hann er í, bara, hann er ekki minna heldur en meter frá línunni. Greiði strákurinn. Ekki sáttur og ennþá hann er ennþá þriðja, nær hann í gang og hvað gerist? Næs! Þarna fór Palli fram úr honum líka. Nær Palli að taka af honum. Þetta er rosalega tæft. Þetta er alveg spurning, sjáu hérna. Þarna faraði saman yfir markið. Hann er á undan, Ármann nær þessu. Það veltur svolítið á því hvar snúra fyrir tímatökubúnaðan liggur. Svo skulum sjá hann að stígandi lýsingsmeistari eftir þessa keppni og það er Sæþór sem leiðir ennþá með 11 stígum á Kára og það kemur Páll Snorra og Ármann síðust. Jæja Kári, þú er brosandi núna kallinn, þetta var rosalegt úrslit að hít, þú kerri strax hann að losnaði kúplingslífin og ég má var ekki viss hvað þú myndi klára það. Nei, en það virkaði betur bara eftir að koma í slífum fólk, bara meiri kæling og virkaði vel. Ertu sáttur í daginn? Ég er ágætlega sáttur með daginn, ég hefði viljað vinna þriðja hítið líka, ekki detta út. Nei, hvað kom fyrir það í þriðja hítinu? Ég lenti í samstöðu. Og já, verðum maður ekki bara að kenna sjálfur það stundum? Jú, það er mér að kenna. Þú lítur að vera sáttur með alveg, já, þú er búin að lenda tvistar í op í dag, en samt ertu, já, hálfpartinn með sömu forystu þegar að einum fer eftir þér. Já, þetta er búin að ganga vel nú í dag. Ekki alveg jafn kraftmiklu sleð og ég vannur að vera á. Það var bara að halda hún í botni. Þú, já, náðir næstu því öðru sætinu. Hvað kom fyrir þannig okkinn? Ég bara, bróður minn kom inn í beginn og keyrði aftan á mig. Stressaði mig upp hann og ég kaði bara allt í botn og hafði bara ekkert orkuð að halda mér á honum. Einn metri í endamarkið og sagði þó fljúgandi fram úr þér. Já. Þetta lítur að vera grænmjögilegt. Já, veina, ég ætla ánægða bara við hans önd. Já, ekki mikið vesen á þér, það er bróðarsaldinn en við skulum kíkja þetta inn í BHL. Fyrra þá kynnti Articat 2007 línuna sem er stærsta kynning í nánast frá upphafi hjá Articat. En það komið fram fjölmarga nýjar tegundir þar og típur. Núna í mars þá fórum við á 2008 kynninguna hjá Articat út í Minneapolis og þar sýna þeir alla línuna og þar á meðal fjórhjólin sem þeir eru líka, sem eru líka með. Og þarna sáum við nýja liti og strípur á sleðunum og það nýjungar sem þeir kynntu í ár. Og nú kynna þeir til dæmis mjög spennandi túringsleða. Hann kemur F-bodyinu, lengra belti, tveggjamanna sleði með fjórgengisvélinni. Nú í fyrra komið fram F-línan sem hefur sleiði gegn og staðið sig mjög vel. Og náttúrulega þessar 800.000 vélar sem eru alveg nýjar. Og þetta heldur allt saman áfram núna í ár. Og með svona smávænlegum breytingum. Og eins og í F-línni þar endurbæta er framfjöðurna og hann beygir betur og í raun og verður ennþá skemmtilegur í fjöðurum.
crossfærin, þar það sama, við verðum með 800.000 sleðana í vetur. Nú M-línan sem hefur verið feikilega vinsal hjá okkur frá því hún kom á markað fyrst. Helstu breytingar á þeim sleðum í ár er sú að það kemur alveg nýr búki og sleðið verður mun léttari heldur hann hefur verið. Einnig eru nýjir spindlar sem bæta beygjuradíus og bæta framfjöruna, þannig að hann verður svona trailvænni í akstri og mun léttari heldur en í fyrra. Jamavélar er náttúrulega ansi breið lína í vélsleðum. Það eru mountainsleðar, það eru sporttúringsleðar, það eru stuttir leiksleðar, vinnusleðar. Svona þetta er helsta línan en hún er mjög breið í hverju típu fyrir sig. Það sem Yamaha hefur í sérstöðu í dag, að þeir eru með alla sína sleðalínu í fjórgengis og þú tveggja silindra, þriggja silindra og fjóra silindra. Túrbórsleðar eru, þetta er náttúrulega túrbínur sem eru settar í sleðana, þeir eru ekki framleitir frá Yamaha með túrbó eða túrbínu, en þú getur sett túrbínu í þá alla og aukið á alveg helmingum í hestöflum og afli. Sleði sem 150 hestöfl standard getur farið í 300 hestöfl. Já, og þá er það stóru strákanir í prófloknum. Þar fengum við náttúrulega mjög góða heimsókn. Já, segðu okkur frá fílæsi. Það var nú bara Petter Eriksson, þarna er hann í mynd, bara númer eitt í Evrópu, heimsmeistarinn. Nýbúinn að sigra titilinn og kom svo heim vel heitur og hann sýndi svakalega takta. Já, bara beigðirna, sjáðu bara eins og það. Sjáðu það. Starti, jöðru hýti. Rosalegur akstur hjá honum. Hann étur það bara uppi, sko. Og hann gjör sigraði öll hýtin, alveg gjössalega. Allar undar á sér og Ryan Duncan var mjög beittur þennan dag, fylgdu hann vel á eftir og Brói var í fljúgandi stuði líka, sjáu hérna, þannig að tekur fram að Bróa reyndar á freka miklu hraða. Já, það var alveg furðulegt hvað Eriksson, heimsmeistarinn, já var að fara hratt í beygjur. Nú eru allar þrjár undar á sinna búnar og þú ert ekki brosandi? Nei. Segðu mig hvað búið að gera sér? Ég fór á hausinn í fyrsta hítinu og skemmti sleðan og hann er allur eitthvað skakkur og að ég ræði ekkert við hann, ég get erfitt að keyra. Ertu ennþá inn í þessu? Já, allan ég reyni, maður sé bara hversu þessi dagur þróast og svo eru bara fullt power á morgun eða maður er eitthvað óvælega. Þú sýndi glæsilega takta í fyrsta hítinu og varst annar þar og eftir heimsmeistarunum, en síðan er, búið að vera smá brasa þér? Það búið að vera smá brasa, ég er búin að lendi illið í ruðningun, hún er rosalega grafin brautin núna og maður þarf að lesa hana vel og svo náttúrulega hliðavindur, þannig að þegar maður fer upp í loftið þá erfitt að vita hvar maður lendir, en maður reynir bara sitt besta. Þú komst í forystu til Íslandsmeistara til Egilsstaða, stefnum endala á að halda henni? Já, ég reyni það, var bara svo slappur eitthvað í dag, dagsformið ekki alveg að gera sig. Hvernig finnst þér svíin? Hann er að keyra alveg rosalega. Ég hef ekki séð það, hann er alltaf langt á undan mér. Nú erum við með tvo útlendingana hérna, einn Kana og svo alveg lightning fast Svía. Hvernig finnst þér hann keyra? Hann er magnaði, við vorum að tala á hann. Hann verið gaman ef maður gæti lært einhver stóra beygi eins og hann. Já, menn er að tala það. Hann er rosalega snöggur inn og út á beginum. Já, ég hef aldrei séð þetta. Ég hef búinn að sjá þetta mallan heim, snú kross. Þetta er einstakt. Og að fá að hafa þetta hérna hjá okkur er alveg magnað. Welcome to Iceland and how do you like it so far? Thank you, nice to be here, and I like it a lot here, and my stay has been good. Are the tracks here in Iceland a lot different from the ones in Europe you're used to racing on? No, they're very similar, so it's a good track here, so it feels good. So. The guys are talking about how unbelievably fast you are in the turns. Yeah. Is there anything you can teach them? Turn more. Já, flottir. Sænski heimsmeistarinn K2 og þetta, já, hún þótti ekki mikið mál. Nei, þarna alveg sýnir það greinilega að við þurfum aðeins að læra, bæta spýta í lófuna til þess að koma okkur næsta lefur. En svona eru stíðin til Íslandsmeistara, það er að Eyþór sem leiður og Stessi þar eftir og Jonni. Gríðalega jöfn baráta. Og við erum bara komnir í úrslit. Já, hér er mjög mikilvægt fyrir strákana að standa sig því hér eru stíin og stíga bara þannig gríðlega jöfn. En sjáuðu hérna, það er Ryan Duncan leiður og Brói þarna bara hælanum á hannum.
Tveir skýtu félagarnir. Í þriðja er Petter Eriksson. Þeir hafa verið sterkir í störtunum núna í vetur, strákanir, á skýtunum, Brói og Ræjan. Mjög beittir, hefur búin að gera frábælega vinni í snjóslöðunum. Þannig er Stessi í fjórðaði og Áskerandi fymta og Eyþór í sjötta. Ræjan byrjaðar að finna fyrir pressunni frá Petter. Já, sjá hvernig gerist þetta tveir mjög góður og teknísi í strákarspá. Gaman að sjá útlendinga koma til landsins til að keppa og Ræjan er búin að vera með okkur í allan vetur. Já, búin að vera mjög gott að hafa hann líka því að hann er að pressa strákunni að standa sér betur og það er það sem skiptir máli að hafa alltaf einhverja betri til þess að keira hann. Sjáu því hvernig hann tekur hennar beinakabla að Úpsonum. Ótrúlegur afstöru á þeim teim og fyrstur íslendingana þarna fyrir aftan er hann Brói. Sjáu hann hana. Sjáu þið hana. Lætur vaða yfir pallinn, tekur svo ytri línuna á Úpsonum, sjá hvað gerist, kemur inn í beina. Hann næra utan á hann og næra samt að taka hann sko. Þetta er náttúrulega ljótt þegar að menn fara fram úr utanverði. Já, þannig er að Ásgeir upp í fjórða. Ásgeir hann er á kettinum, svörtum. Ætlar að taka sér greinlega tæki og vinna sig. Náði ekki góða starti, en hann er þarna síðist mér í fjórða eða fimmtarsætti. Sjá ég hérna, Brói farin að nálgast Ræjan Duncan. Já, hefur stundu síði svona aðeins á hjá Ræjani og hann hefur fengið smá þreytu og en það spurning hvernig hann á gangi. Ásgeir hann upp í fjórðasættinu. Brói þriða. Það var náttúrulega ekki miklu formið þegar hann kom til landsins. Hann fór frá landinu í mun betra formið en hann kom. Já, þannig er svona búin að stinga af hérna og Ásgeir. Sjáu hérna, Ásgeir komið fram úr Bróa. Tekur frá Bróa. Flottur akstur á hann. Taka vel á kettinum. Sem er reyndi að teka vel á því tilbaka. Sjáu hérna. Sjáu hann tekur Ræjan. Næra hann Ræjan. Þetta er bara þennum annarsætið. Ræjan heldur í, Ásgeir pressar. Þetta er ekki besta. Þetta er að grafast rosalega. Rosalega, þetta er bara stóra öldur í. Og refsa gríðarlega að mennst eitthvað aðeins og stutt eða ólangt. Þannig stóru pallirinn. Brói gerir til dæmis brautina og honum að Stessa finnst mjög gaman að stökkva yfir höfuð. Já, það sést á brautarunninni. Strákan er frá eigin stöðum. Sjáu það? Það er bara blokk pass. Eins og hvað er að gerast hérna? Hörðu, þetta er rosalegt maður. Vá, wow, ný komið fram úr Ræjan Duncan og háfer allt í fjöndans. Sjáu þið hérna. Þetta, hann blokkpassa mjög snirtilega og botnar út á beðinni en sem hann keiri sömu hólu wow. Og hann datta af hann ármann. Og hann fer bara á handstand, bara beint honum stýrinu og svo náttúrulega bara fylgir hann á lamaði með sleðan. Það er ekkert að þetta gera. Það er hvorki hægt að draga þessi að sleðanum eða stoppa henn flagga, hvíta flagginu réttir fram að nefana. Þetta er, það er dramatikinn alveg hérna út allt. Já, hætti spurning. Petter Eriksson sem að gjör sér að þetta, hann alveg stakk alla af. Hann bara kom og sýndi af hverju hann er heimsmeistari. Það fer ekkert á milli mála. Þarna er annarsættið og Ræjan Duncan er að koma sér mar. Og þarna sjá, hann er sestu niður, drepur á sleðanum. Smá fagnarlætti og Ræjan er ennþá í brautinni. Og Brói rétt fyrir aftan hann fremstur íslendingana. Já, gríðaleg drama hérna í úslitunum og Egilsstöðum. Það er ekki spurning. Nei, alls ekki. Og alltaf fyrir framan endalíu. Já, það er alltaf, eitthvað svona, það er ekkert örugt í þessu. Það er alveg sama hver það er. Það er allir flóið í hausgrinsu. Já, brautinni greinlega að koma aftan að mönnum, þannig. Þannig að sjáum við Brói að heilsa Petter Eriksson. Og hann fer hér sigur hringinn. Tekur flaggi. Mjög gaman að setja einhvern skemmtilega strákur og kennur okkur margt, greinlega. Já, hann var mikilvægur á þessari heimsókn. Menn hér sjáum við stíð við Íslandsmeistara. Eyþór leiðir ekki nema með þrjú stig á Bróa. Já, og Stessi þar að eftir. Þremur stigum fyrir aftan og svo þremur stigum fyrir aftan kemur Jónas. Ja. Og Áski fyrir hann með 204. Þetta er þétt. Well, Petter, it looked like a really easy victory for you. Yeah, you know, it went well and you know, but I had a bad start. I stood some soft snow and so I spun, but the driving felt good and I won and Ræjan Duncan svolti að stríða þér hann á undar en baráttan Íslandsmeistaratitilinn er ekki við hann, þannig að ja, þú lítur að vera gríðarlega sáttur inn á heimavelli. Já, efstur. Mistur á Íslendingunum í þremur hítum, já, ég var mjög ánægð með það, alveg rosalega. Lenti árekstri í fyrsta hítinu og misti alveg dampinn eftir það. Second overall and awesome riding. Yeah, I can't complain, you know, thanks a lot, I appreciate it.
it went pretty good, you know, finally I at least beat everybody from here. So that's what I've been aiming for. So hopefully tomorrow we can have just as good a day and we'll see what happens. Já, Ryan ánægður að hafa tekið strákana, hann búinn að vera að koma sér form hérna á klakkanum og Þetta var besti dagur hans í vetur fram að þessu Já. Og spurning hvort hann næri að taka þetta yfir á síðasta daginn Skoi fylgjast aðeins með honum, Petter hérna er hann að taka nokkra stráka Sjá hennan akstur Það var reynda bara gott að eiga smá myndband af honum einum og læra af því Ekki spurning Sjáu þið hérna Tekur húfsakablan sem að virka reyndar ekki þessu húfsakabla hjá honum Ekki að segja hvernig að beygir hnéf er bara nánast niður í snjóin allu þungin innan á hann Já, það má segja mér að strákanir eigi eftir að skoða hann að þátt verulega fyrir næsta sísón og reyna að læra honum Já, hann náttúrulega í fanta formi þeir keyra úti sko 20 mínútur plus 2 hringir þrisasinn og Það náttúrulega skiptir öllu máli að þá svona keistlega sem kemur mér svo auðvöld. Já, en það ekki nema nýju stík sem skilja af topp fjóra ökumennina þegar að ein umferði Íslandsmótorin eftir, þannig að fylgist vel með snjókrossunni hér á skjá einum. En bestu takkir fá okkar styrtaraðlar, það BTC, KFC, Hátækni, Mountain Dew, Ringrás, Motomax og Vaka. Ingi Lexi, þakku fyrir okkur, bye bye, sjáumst í næsta þætti. Bless, bless.